Assalamu alaikum, aijja de handwrite fora giyói, alhamdulillah, báiyain, ín baade yó tulít fari, bicí zoruliya words ókkol faide óile. Te beca bicí zoruliya aijjar ín, beca bicí news ókkol fori ar aini de báiyain, biccác goró, endilla alamdar maincóttu fusár lo, aijja 100 fora giyói de, 10 anor dóre 1000 sentence ó báiyain ókkol, ín baade oinno beca bicí fora giyói. Onora beggún foródde óile incállah ham ói zaiboi, misá hotá no hoito hoiba diri. Ziín añárar educated báiyain ókkol asé, experience ola, hítarattú fusár loi sai faribá. Toi bicí use gorí, number one ot sai, sage, sage hoóde ibá noun o, as a river, translation ot sai, bicí ahol buddí ola manúic, example loi buzái, bicí experience ola, endilla zana asé de ahol buddí ola manúic, ínore hoó de sage, ibá be formal. Uggwá sentence sai, I know he is a Burmese sage. Aññí zani híte uggwá Bormaiya uggwá de asé, ahol buddí ola manúic en hoóde. Uggwá Bormaiya ahol buddí ola. Noun de hísabe last ot aiccé de. Number two mazé goosebumps. Goosebump hoóde ibá noun, translation mazé dore cíte honókkan fúniyaré gar keñcuwa on, example loi buzái, hom mikká laga laibo. For example, cíkar hí gorí uggwá hafi uçé. Endilla ibáre hoó de ki gar keñc tec ói zaibo, goosebump uçé en hoó. For example, uggwá feeling saiyó. Feeling saiyó de ibár mazé, for example, búte ezone ezone marer, bút feeling saiyó, horror movie eriya. Te saiyó de ere asé, ezone ezone maille dor uggwá, ii buri endilla uggwá gori fare de, uggwá, ii buri uggwá jus uçé ar uggwá hafi uçé. Ibá goosebump uçé de. Ezone ekkán bicí gairot ola hotá hoiyé. Bazi endilla goijjón de, en goijjón de, ebbare ehón goríbolla beggún hol ói zaibo. Bazi añárattú gori gora foribó de, jazba uçé ar uggwá goosebump uçé de. Ibáre yó goosebump buli hoó. Uggwá sentence sai. I got goosebumps while watching a horror movie. I got goosebumps hoilé añáttu goosebump uçí giyói. Goosebump mani óilde, buli hoiyaré de asé, mani, ei endilla ekkán marer ibá, endilla hoiyaré de asé, bút, mani bút de asé, ezone ezone marer, horror feeling óile ki dor lagibó. Ure, endilla goosebump uçí giyói, while watching a horror movie. Horror movie saidde dor lage de, bút feeling saidde, ei dor lage de feeling ore horror movie hoó. Toi dor lage de feeling saidde, ei híba saár mazé de asé, añáttu goosebump uçí giyói, goosebump uthíl. Engori de, ii buli, engori ar uggwá cór lage, mani dor lage, fán gori ar. Number three, manifesto. Manifesto hoóde ibá noun, translation mazé sai, election baade ki ki goríbo wadanama. Example loi buzái, esalla, Bangladecor mazé BNP de Awami League duwá asé ya. Te héçe tará wada dibo, statement ekkán niya laibo, añára en en gorí zaiyum, decor mazé fottí zonore sóori diyum, en diyum, on diyum, beca beci wada ókkol gorí ar wadanama niya lai de. Inore hoó de manifesto. Hár ekkán decor mazé in goré, bút dibar lawa. Toi en en goríyum buli hoói no, yáni ham ókkol deháibo. Toi in manifesto buli hoó. Uggwá sentence sai. I should believe, oh no, sorry, we should believe the party manifesto. We should believe hoilé añárattú biccác gorón sa, the party manifesto. Partyr manifesto ziyán asé, ziyán de asé ki ki goríbo, ekkán wadanama niya lai diyé de asé. Yíanoré añárattú de asé ki biccác gorón sa, honó uggwá party hoódde eriya, uggwá hoiyé de yíanoré maincé hoódde eriya, añárattú yían biccác gorón sa manifesto re, mani partyr manifesto re biccác gorón sa hoódde. Number four mazé mishap. Ibáre hoó de mishap. Noun ibá translation mazé sai gura gura hadesa. Example loi aró buzái, honó ekkán zagar mazé dór gura ekkán uza ekká honó zon loi kekkeni gorí dil halahali óiye. Héndilla cúñço cáñço hadesa ókkol ói zagói ya. Honó mikká uza ekká duk faiyós, honó maincé kessú ocit asé, cúñço cáñço hadesa ar ya dhoóñr dhoóñr no, inore hoó de mishap. Uggwá sentence sai. I managed to get home without mishap buli hoiyé de. I managed hoilé añí intezam goijjílam, to get home mani górot foóñsibálla, without mani sára, mishap hoilé mani hadesa sára. Honó ekkán foñte garu, honó ekkán kessú no fán gorí, hadesa no fán gorí, héndilla manage gorí aré gílam, no héndilla manage goijjílam górot foóñsibálla hoódde. Toi honnántu ki ki óibo, keén keén óibo, híinoré beggúnor manage gorí félai diyé, héçe no fán gorí aré. Honó ekkán cúñço cáñço honó ekké kessú gorí no fare fán, héndilla hadesa sára górot mazé foóñsibálla íte intezam goijjíl hoódde, manage goijjíl hoódde. Toi tui aró onora endilla estemal gorí faribá. Toi alhamdulillah, I reached home without any mishap. Añí górot foóñsiyílam honó hádesa sára, endilla use gorí faribá. Number five, encircle. Encircle beci use goré news or mazé, uggwá Indonesia ttu faiyé, ekkán de asé, hestu kula hale de asé, eriyar struggling history hoiyé, hoilla gorí tará eçe giyé. Te héçe de asé tará farar giri diyé héen hoiyaré likké wa. Te encircle estemal goijjé, yar age besiege forailam, endilla surround golailam, beggún use gorer keén goittam, hámaká cíka forer. Number 5, encircle translation mazé giri felonire. Uggwá sentence sai. They encircled our village and started arresting people. They encircled mane tará giri felail our village, añárar farare, and started mane cúru goijjil, arresting people hoile manúic ókkol dóra cúru goijjil, en hoddé. Number 6, spring. Spring hoddé ba verb o noun o translation mazé verb hísabe beci estemal gorer tolla diya foijjé de. As in bis, dash dash lori zon, ar horan dahá zon, example loiyaré buzai. As in bis mazé honókkan, for example, kúdai no goré honókkan goddé zere de manúic ókkol dai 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 miyafalla uru turu zamari zamari dai dai lamer. Iba spring gorer hobo, honókkan hamma dai dai lami zargói spring gorí aré action ot lami giyé hobo. Dai dai zamari zamari uru turu gorí gorí mani move gorí zar lori aré zon. Spring gorí aré zon hobo beci estemal goré. Te baade uggwá fata tata zor de uggwá moson nai ibare spring buli hobo. Ar oinno baade sitar agottú uriya. Dahá zon hoile as in bis mazé suddenly honó uggwá manúic appear óiye honókkan zagar mazé. As in bis dahá giyé folanar spring gora giyé, hoddé as in bis dahá giyé ene. Yián ot estemal goré. Beci estemal goré de dai dai mumikká honómikká lami aré zon, action ot lamon. Ibálla spring golabo. Sentence ot buzi faijjum. All the fighters sprang into the action. Sprang, spring or verb two. All the firefighters, sorry, zedún niki oinno fulic ókkol asé, ín beggún bóle sprang mani óilde, mani dai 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 giyé ozi ozi into the action hamot. Hísabe uru turu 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 hamot lami giyé ói beggún hoddé spring óile hoddé. Number 7 ma long before, iba phrase translation ma zai. Híyar de bout age, en uggwá no hoiya, 2017 de bout age, 20 de bout age, cúkkurbar de bout age, endilla ibare hoddé long before, iba phrase wa. Uggwá sentence, sentence buzi faijjum. I saw him long before the last Friday. I saw him, añí dekkílam ítare, long before mani yar de bout age, the last Friday, gete cúkkurbar de bout age añí ítare dekkílam. Number 8, backtrack. Verb iba translation mazé zai. Ze rastattú giyé, hé rastattú wafes aiyón, hotá laron, example loi buzai, dini mikká, dini yián estemal goré. For example, ekkán boat asé Malaysia giyé, ze rasta bái giyé, hé rasta bái eçé uthi no faribo, ze hé rasta bái wafes diyé. Iba backtrack óiye diya, hé ekkán. Ar ekkán óilde, duniyai beci peca donor duara foila hotá hoó, ziyán hoile yiánor hotá lari felai de óile, iba backtrack óiye. For example, Bormaye hoódde Rohingyare no loiyum. Duniyai zetó sip der, ar zonottú sip der, ela hoódde loiyum. Ei inde hotá foila hoiyé de hotá yiánore no rakí, maincór pecar doriya, maincór sip donor doriya, hotáre de asé ar motto lari felon. Ói ela añára en goijjum, sipor zoriya kiyólla no faredde horai, alamot en goijjum hoiyóre de asé, aijja befiri. Ei zuban lari ar iba backtrack ó diriya. Foila accíl de hotá yián no, mani duniyai saádde yiánor mazé aibo. Gonganor mazé eriya. Hoile ere lari felaibo hotá. Kiyólla pecar zoriya. Ibare yó backtrack hobo. Uggwá sentence sai. The path suddenly disappeared and we have to backtrack. The path hoile rasta, suddenly mane atikka, disappear mane hoile dahá no za, furai giyé. And we have to backtrack mane añárattú wafes diya foijjil. Kiyólla rasta furai giyé, añárattú zo, zo, zo rasta nari giyé, añárattú wafes de rasta bái giyé, añárattú rastattú wafes diya no fore né. Ei wafes diya ceng de path zettór mazé bon ói giyé, furai giyé, ela wafes diya foijjil dua. Number 9, erect. Erect hoóde ibá verb, adjective beci, mani beci aifola ekkán asé, cúndor gorí fúinnon de eriya. Wá on, bondo on, bañdon hoóde, wá on, bañdon. Bañdon hoilé, for example, biyulo zaga gola bode. Folana zaga yián eto dinor mazé bainníl, foisa yián eto dinot bainníl, erected goijjíl en hoibo. Wá on hoilé keñc wá on, goosebump uçé ar keñc wá óiye. Toi baade hár ekkán sis wá de, penis, aim no dóriba diri, coron zaga yó, olla yó estemal goriba, coron zaga en óiye. Híndilla erect óiye en hoi fariba eriya. Uggwá sentence, this masjid was erected in 1542 mazé. Ei mosjid yián bóle bainníl de bóle 1542 mazé bana giyé en hoóde. Number 10 mazé forsake. Forsake hoóde ibá verb translation mazé sai. eri zoón goi, ham stop gorón, example loi aró buzái. For example, hodún manúic ínoré de asé eri giyói goi, ítaralloi, mani ítarar fúañti táiti gom lager, ótottú, toó de asé ítara eri giyói goi, uggúa maiyafua biya goijjós, maiyafua íbar fúañti táile gom lager, toó de asé maiyafua íbar loi aró zuda ói giyói goi, ezonottú uggúa laf asé, íbaré sira ói giyói goi. Toi héndilla forsake ói giyói goi, Ruáingaré de sira gorí felaiyé, añárálloi sira ói giyói duniyai, íba forsake gorí aijjé Ruáingaré, en ói zaibo. Toi ar de asé honókkan stop doing something, honókkan gorá bondó gorí felaiyé, gorór, gorór, gorá ar no gorim buli bondó gorí felaiyé, forsake gorí felaiyé, en hoibo, sentence ot óinle hoó sai. Íba ódde news ot estemal goijjé dé, forsake Rohingya buli hoó. He promised me, íte wada goijjíl molloi, that yían, he will never forsake me. E honó ottór mazé íte more eri no zaibo dé yían íte molloi aré ki goijjíl? Wada goijjíl en hoódde. Forsake gorí felaiyé beça Rohingyare, eri de felaiyé, eri giyói beggúne, endilla estemal gorí faribá. Acá gorí buijjó buli, buijjó de óile onora like, comment, share goríba. Toi incállah de asé aró beca beci faiba, ar bout kessú cúru goijjum incállah yián tuloti.